Hello everyone, just doing a quick test. I'm streaming to Twitch and YouTube right now. Need to make sure that the video is coming through both apps. Well, in the meantime, I'm gonna listen to the entire track. What we're gonna be working today is we're gonna be mixing vocals to an already mixed beat. So check this out. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejes ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi nos tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba. Baby, ya pasó nuestra temporada. Para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Hoy es 26 de octubre, todavía recuerdo cuando te tuve. Quizás solo guarde las memorias de nuestra única pero linda historia. Qué verga. Okay, so what we're gonna try to do here first before we do anything at all is to make sure that there's no pops or parts that sound weird with the vocals. It should sound fine because I already worked on these vocals before. It's just that the client asked to do a remaster for this song. He didn't like the reverb, how it was sounding. It's this version over here. Que ya dejé ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre. Which now I understand why he's complaining so much, because I was listening on the speakers and I was thinking this sounds perfectly fine. But this is the first time I'm listening to this project in headphones, and yeah, the reverb is way too much. So I received two versions of the vocals. I received them clean. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Which I actually don't like how they sound with effects. It's like
too much EQ. So I'm just gonna get rid of this. I like to keep the projects clean so I don't get confused with unnecessary bullshit. So let's go here and then artist. Oh, let's actually call this the main vocals. Okay. Let's listen really quick in solo just to make sure everything is good. ¿Cuántas canciones te he escrito? Oh, another thing I want to do is to get rid of the breathings. The breathings are a little too much. Now, I'm gonna see if I can get the deep breather by Waves. I tried and it was working fine. Well, actually, I think I haven't done the free trial on this computer yet. Let me see. The problem with this one is that it was doing a good job with like half of the breathings, but then the other half was sounding a little bit weird. Let's see if I can get the demo. Oh no, I already used this one. And well, Waves have specials going on always, so I'm trying to wait until one of their sales go live. I guess this one is not too bad. Oh, and this one is new. I haven't seen this one before. I might check it out. It looks interesting. I'm always looking for easy ways to add harmonies because most of the clients that I work with, they don't really have that much experience, so they don't know how to do harmonies. And without harmonies, the music sounds kind of weak. The vocals tend to sound drowned in the mix. So yeah, I mean, right now this is not too bad. Get one free. I actually might look into this right now because I think that they usually have a buy one get one free. I've seen sometimes those sales going on Waves. So yeah, I might actually wait a little bit. Okay, so we're gonna have to do it the hard way. Not hard, but it just takes time. Takes a lot of time. But anyway, we want this to sound good. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo. Okay, let's get rid of this one here. Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejes ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Now, if it's a really small breath like this one, Capricho. Para ser sincero, no. That doesn't usually matter that much. These little breathings don't matter so much and actually tend to add more naturality to the music, so we're gonna leave this. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho, era la más con. This one here, yeah, I want to take it out. It's a little bit too long. Era la más conocida de la escuela. No pienso. That one is also a big breath. No piensa en eso, ella no es una cualquiera. Cada que. Oh, that one also. He sounds like he's drowning on this one. And the problem with this kind of breathings is that it takes a lot out of not only space in the mix, but also of the rhythm, because it takes away those little pauses between musical phrases that help the vocals feel a little fresh, like they don't feel like they are there present all the time. So let me get rid of this one. I can already see it's gonna be a big one. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande. This one, I don't like this one.
Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos Let's get rid of this one. Okay, the beginning on this one also sounds a little bit weird, so I'm gonna fade it out. A unos cuantos ya hecho enloquecer. Oh, that one is a big one. Gracias. Gracias. Okay, this one sounds a little bit weird at the beginning. Gracias al Okay, there we go. hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Okay, I'm gonna listen what I've done so far just to make sure that everything sounds right. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una Okay, here the volume goes way too low. escuela. No pienses en eso, ella no es. So I'm gonna just give it more volume here on this clip. Maybe 2 dB should be fine. Let's try it like that. No pienses en eso, ella más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella. Oh, a little bit more. No pienses en eso, ella no es una. No pienses en eso, no pienses en eso, ella no es una. No pienses en eso, no pienses en eso. No pienses en eso. Okay, let's see it now. Más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Doesn't sound right. I mean, it sounds better, but doesn't sound right. But that has to do with the recording. This was also recorded with a cheap mic, and I can tell now the difference between this. I recorded this one with a Rode NT1, and well, I've been working with this client for a long time, and now we're recording with a Neumann ML3 or something like that. I'm really bad with names, but anyway, I can tell now. Before I wasn't able to notice the difference between like a more expensive mic and a cheap mic, but now that I've gotten used so much to the Neumann sound, it's so obvious the quality. Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger no es. Now here I think I'm gonna leave the breathings because the way he starts to sing in this part is like this song is in Spanish, so if you don't understand Spanish, of course you won't know what he's saying. But he's kind of pleading in this part. He's getting desperate. And I like the idea of the vocals, like, not the vocals, but the breathings, like he's gasping for air, that he's just going all out emotionally. So yeah, I'm gonna leave the breathings in this part. Llegué a perder, sé que no recuerdas ni mi nombre, aún peor de Messi. But what I'm gonna do is just lower the volume of those breathings a little bit. I want it to be there, but just not too much. Aún peor de. Even a little bit more. Aún peor de Messenger. Okay, that's much better.
So listen this part how it sounds now and how it was before. Aún peor de Messenger, nuestros This one. aún peor de mi nombre, aún peor de You see, it's kind of too much there. Here aún peor de Messenger, it is still there, but it's much more subtle. sé que no Same thing here. Whatever breathings I'm gonna find, I'm gonna make them much softer. Let's do this one like -4 dB. sé que no recuerdas ni mi nombre, aún peor de No, this one is too low now. It's kind of drowned. Let's try it there. sé que no recuerdas ni mi nombre, aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi nos tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga, todo le importaban hasta mis amigos como una plaga. Okay, here we don't need it anymore because the vocals are a little bit more chill. So yeah, I'm going back to get rid of the breathings. And the instrumental, well, I'm just gonna make the voices louder. I wanna make sure to catch up any pops, whatever noise might be annoying. And I like to spend time here because after this I'm gonna do Melodyne, that is for pitch correction. And the way Melodyne works is that everything is recorded into Melodyne. So whatever noises, pops, whatever mistakes in the recording are gonna be captured into Melodyne. And even if I delete later, like let's say I found this breathing that I didn't like, bam, I want to delete it. If I delete it here, it's not gonna delete inside Melodyne. So for editing, I will have to go inside Melodyne, and well, that makes things much harder. Como una plaga, todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada, baby. Un par de This breathing, I'm gonna leave it just because we have such a huge gap there. Even though I'm gonna fill in the gaps with some delays and reverbs later, but still I feel like maybe we can use this one. un par de No, still too loud. un par de crucetas esperando. Un par de mis amigos te tiraban. Okay. Okay, let's hear it. Te tiraban. Un par de crucetas te tiraban. Un par de crucetas te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada, baby. Yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Nuestra Okay, another big breathing here. Let me see if I just delete this one. ya pasó. Baby, ya pasó. Nuestra temporada para malas. The timing feels a little bit weird without the breathing. So let's just make it much lower. Baby, ya pasó. Nuestra temporada para fuerte ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Nuestra temporada para mala suerte te encontré en IG. Estaba So listen how it was before there. importaba, baby, ya pasó. Nuestra importaba, baby, ya pasó. Nuestra temporada para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Okay. Then we have this part that has like just the harmonies, and let's go to the next one. Oye, 20. Okay, there's a little noise of the mouth of the tone there. Let's get rid of that. Oye, 26 de octubre. Todavía Let's get rid of this too. Todavía recuerdo. Oh, that T sounds Todavía. sounds a little bit rough there. Let's try to soften it with fading. Todavía. Can be a little bit more. Todavía.
Oh no, now it sounds. Todavía, No, now I'm missing the T. I'm gonna have to leave it like that. todavía recuerdo cuando te tuve. Quizás solo guarde las memorias de nuestra única pero linda historia. Okay, that's good. Now, let's do the most tedious part of everything. Let's do pitch correction. So, okay. By the way, give me just a couple minutes. I want to let people know that I'm doing a streaming. Okay, let's continue. So, yeah, let's go to the most annoying part of the mix. So, let me see. User files, collections. Oh, here we go. Local Melodyne. Here we go. Okay. Now, the key for this song. I don't remember. What was the key for this song? Oof. Yeah, I have no idea. I'm gonna have to analyze it. Where is Recordbox? Oh, here it is, the window. God damn it. Okay, C major. That sounds really off. Let me see. I really doubt this is a C major, but Está escrito. Está escrito. Está escrito.
Okay, it may be A minor. I'm still not sure, but I mean, it does have the right keys to belong to C major. But let me see the chords here. Okay, so the chord progression is E minor, then D major, and then C major. Now that D major, that F sharp here. Well, I guess I'm gonna go with C major. To be honest, I'm not sure that D major is throwing me off there. So it has to be either C major or A minor. But well, let's leave it to Melodyne to recognize it. Actually, when you transfer the vocals into Melodyne, Melodyne tends to recognize the key, but it's not always precise. And yeah, have to be 100% sure of the key of the song before you start doing this. Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Okay, I'm gonna stop there because sometimes for some reason... Okay, yeah, it's saying A minor. I mean, which will make sense because if we start with the E minor chord, we will be starting with the 5th. But then... well, whatever. I'm gonna go with A minor. But yeah, what I was saying is that I like to capture little by little with Melodyne because I don't know if it's just me or if it's some sort of bug for the plugin, but it tends to not crash, but just show you like instead of showing you the syllables like on the different notes, it shows you just like one long note that doesn't sound like anything that you captured. It's weird, but anyway, if you're having that issue with Melodyne, then you might have an answer what to do. Okay, so let's start by doing a snap to chord scale. That way it's gonna bring the notes closer to the actual notes that it should be. And then I'm gonna do pitch center and I'm gonna do 100%. This is not necessarily gonna make the vocal sound robotic. That depends more on the pitch itself rather than where the note is. I mean, of course, if you have to do really aggressive pitch correction, it's gonna sound robotic. But in this case, the artist has a really good technique already. So let's go back from the beginning and let's fix it. ¿Cuántas canciones? Now there, let me see.
¿Cuántas canciones? ¿Cuántas canciones? ¿Cuántas canciones? ¿Cuántas canciones? ¿Cuántas canciones? ¿Cuántas canciones te escribí? Okay, this one seems like it's going down too much. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya This one sounded a little bit weird. te he dicho. Mi mente diciendo That one. te he dicho. Mi mente diciendo que ya de Mi mente te he dicho. Mi mente diciendo Yeah, that's a good note, Deji. This one. te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero, ya dejé ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No, This escuela sounds off. escuela, no conocida de la escuela. La escuela. Escuela. Oh, okay, so it has to go to the Escuela, has to go to the A sharp for a second. conocida de la escuela. No, no piensen eso, ella no es una conocida de la escuela. No, no piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que va uno siempre lo conocida de la escuela es una cualquiera. Cada que va uno siempre lo ignora. Cada que va cualquiera, una cualquiera. Cada que va uno, cada que va uno, que va cada que va uno, que va uno. Okay. This one we might have to fix it. Que va. By the way, if you are a audio engineer that is just starting and wants to make money out of this, always charge extra for tuning the vocals because it takes a lot of time. As you can see, you have to go literally syllable by syllable, making sure that everything is good. And it becomes especially annoying when you have really picky clients like this one I'm working with right now. So yeah, I tend to charge my hourly rate. So yeah, it's about the time that it takes me to tune the vocals. Quiera, cada que va uno siempre lo ignora. Oof, that sounds so bad. Cada que va. Is it the Melodyne? Cada que va uno siempre. Cada que va uno siempre. Cada que va uno siempre. Is it supposed to be on F? Que va. Wait. But why does it sound Que so... va. Cada que va uno siempre lo. I think that the first one Que is... va. Cada que va uno. Nope, that doesn't sound right at all. I might have to turn off the Melodyne on this part. Ya no es una cualquiera. Cada que va uno. Ya no es una cualquiera. Cada. Yeah, I'm just gonna turn off the Melodyne here. Sometimes when it doesn't work, it doesn't work. Cada que va. Okay, I'm gonna turn it on there. Cada que va uno siempre lo. Ooh, but it changes the sound a little bit too much. Cada que va uno siempre lo. Mm-hmm. Let me see if I do it here. Cada que va uno siempre lo ignoraba. Cada que va uno siempre lo ignoraba. Cada que va uno siempre lo ignoraba. A uno siempre. This sounds a little bit weird.
que a uno siempre lo ignoraba, a uno siempre lo Okay, I think that works. cada que iba uno siempre lo ignoraba, una cualquiera, cada que iba uno siempre lo ignoraba, yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande. Now, something that is kind of worrying me, to be honest, is the those spaces and the breathings. I wanna make sure that it's actually gonna work the way I'm expecting. Filling up breathings with reverbs and delays, it's something very new for me, so I still don't know enough experience with it to be able to tell for sure if it's gonna work. So yeah, instead of having to finish tuning the vocals and then find out that, oh, I'm gonna need the breathings after all, I'll rather just take some time to start developing the reverbs and stuff. Okay, so for reverbs, I have 3 templates here. I have a room template, plate, and a hall. So the way I'm gonna use the room is just to glue better the vocals with the instrumental and make everything sound as if it's part of one space. The plate, I'm gonna use it just to give it a little more body to the vocals, and then the hole is just to create these big reverbs, just to fill up the whole space. So let's go with room, and let me see, this is A. Okay, so I'm gonna do this for this, like this. Right now I'm not gonna worry about the instrumental. I'm gonna turn it off. No, actually, you know what? Let's worry about instrumental since we're gluing everything together. Okay, and let's just send all of this here. And now let's listen to this. Now, the client didn't like the big reverb that was being used on the other project. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejes ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses. Okay, so I'm gonna try to go with something shorter. So let's see if this works. Okay, I don't hate it. Let's see another option. Let's listen this one. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejes ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta mis amigos. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejes ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. Okay, I like it. It sounds a little bit dry, but remember, hey manito, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Justo estaba mezclando voces ahorita para otro artista.
So yeah, right now I'm not using long reverb because I'm gonna use that on the whole one. This one is just to glue the instrumental and the vocals together. I kind of like. Let's hear it with the other track. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Okay, I like it. It sounds, it has a nice presence to it. The problem with adding too much reverb is that it tends to push things to the background, and yeah, that's why the other master is lacking a little bit of clarity. Now, let's go to the plate, and for plate, there's two options here. I have the same by Fab Filter, and I have also this little plate by Sound Toys. Since I don't really use the Sound Toys that much, let me try to see what can we get here. For this one, I'm just gonna send the vocals to this one. I don't want to send the plate because it's gonna start saturating the space with too much reverb, and we're gonna end up having the same issue. Okay, let's listen with everything. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. I like it. I like it. Let's do the whole. Anyway, I'm probably gonna end up retouching the reverbs. Right now, I'm not trying to finish with the reverb, but just make sure that the lack of the breathings, it's not gonna be an issue. We might have to do some work on some delays as well. For this one, let me see. Let's listen with everything. For this one, I'm also gonna send the instrumental just to help gluing everything together. Okay, definitely what I want to do is to get rid of the lower frequencies on the reverbs, just because I don't want it to be any muddiness around those areas. The bass is big enough to fill all that space, so we don't really need reverb there. Okay, let's see. Okay, for this, actually, an instrumental, I'm not gonna send from the bass, I'm gonna send from the lead.
Pero no te olvido, mejor dicho, era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi nos tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta... ¿Cuántas canciones te he escrito? ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho, era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Okay, I'm glad with that one. And it's already starting to fill those gaps really nicely. So yeah, I think that I'm gonna leave the delays for later because it's already working as it is. So with the delays, I think that's definitely gonna work. And in case it doesn't work, worst case scenario, I will have to load like the original vocal without any of the editing and just cut all the breathings so I can put back the breathings. It's gonna be a lot of work, extra work, but you know, that's a worst case scenario. At least I have a plan instead of just having to redo everything from scratch. So yep, I like it how it's sounding. Okay, I put a marker there just to continue continue doing the pitch correction from that spot. By the way, guys, if you have any questions at all, let me know in the chat. I will reply as much as I can. And also, if you are new to this channel, then I want to let you know that I started a Discord server where you know, I also talk about music, music production, sound engineering, trying to create a community based around the topics that are talked in my channel and my streamings. So yeah, I'm gonna leave the invite in my profile so you can follow me. Now let's go back to this. Madrugada, ahora está bien grande y ya no se ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Okay, that enloquecer sounds a little bit off. Ooh, that's on. Ha hecho enloquecer. Enloquecer. I think it has to be on G. Ha hecho enloquecer. Ha hecho enloquecer. Ha hecho enloquecer. Ha hecho enloquecer. I'm gonna leave it. I'm gonna leave it on F sharp. It's not part of the scale, but sounds good. Ha hecho enloquecer. Gracias al destino. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te. Cosas de la vida te. This one sounds a little bit off. Cosas de la vida. It's going too low. Let's see if we put. Cosas de la vida te llegué. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi. Sé que no recuerdas ni mi nombre. That sounds good. Sé que no recuerdas ni. This one here sounds a little bit off though. Let's separate it
and let's see how it works now. Sé que no recuerdas, sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga, nuestra relación como una plaga. Todo le importaba. That one is completely off. Plaga. That plaga. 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 That one is a little off. I feel like it's too low now. Plaga, todo limpo, plaga, todo limpo, plaga, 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 todo le importaba. Okay, this one is definitely off. Plaga, todo le importaban hasta, todo le importaban hasta mis, todo le importaban hasta, todo le importaban hasta. This importaban sounds like a little. Yep, it's going way too high. Todo le importaban hasta mis. No, I need it to be like. If anything, I might need to make it a little bit higher. Todo le importaban hasta. Nope. Let's pull it back. Todo le importaban hasta mis amigos te tiraban. Todo le importaban hasta mis amigos te tiraban. Todo le importaban hasta mi, todo le importaban hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada, baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Okay, something here. Para mala suerte ignoré la que importaba. Yeah, that part there. I mean, this doesn't sound off necessarily. Te ignoré. Wait. Incrustaban para cansaba de. Okay, forget that we didn't do the whole vocals. Okay, let's do the next part. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba, baby, ya pasó nuestra temporada. Para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Hey DD Legends, what's up? Working on a vocal mixing for a client. Right now I was doing pitch correction. Annoying as all hell, but it has to be done. Even though this artist is pretty good already, but I will put the voice without a melodyne and with a melodyne once I'm done, and well, you'll see the big difference it makes. Nuestra temporada. Okay, so where are we at? Nuestra temporada para mal. Okay, here this one needs to go, I think, a little bit higher. Has to be A B. Nuestra temporada para. Oh, wait, before I do anything. Tiraban un par de crucetas esperando temporada, baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Okay, forgot that we have to do first the snap to chord scale and then the pitch center. Okay. Tiraban. Let's go from here. Hasta me cansaba de todas. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban para. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban para. Okay, this note here has to be higher, has to be a B. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba. This one maybe a G. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para esas mentiras que se me incrustaban. Esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba, baby.
Oof, okay, here it's gonna be a little... Mala suerte, ignoré la que importaba, baby. Ignoré la que importaba. It goes to B. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby. But why is this all the way down here? Fuck it, okay. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Baby. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Nuestra temporada para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé. De repente recordé. De repente recordé. Has to be a C, not a B here. So let's move this. De repente recordé cuando. This one is too high. De repente recordé cuando. De repente recordé cuando te chingaba. De repente recordé cuando te chingaba. Okay, just listen on this part the difference, and now with the melody off. De repente recordé cuando. De repente recordé cuando te chingaba. It's Y de not todas much esas listen. veces que lo hicimos. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Okay, sounds pretty good. Let's go to the final part, and well, hopefully we can get this over soon enough. I wanna get into the fun part of mixing, that is everything else that doesn't have to do with vocal tuning. Hoy es 26 de octubre, todavía recuerdo cuando te tuve. Quizás solo guarde las memorias de nuestra única pero linda historia. Okay, we are good with this. Same thing, we're going to select all here, snap to chord scale and pitch center. Hoy es 26 de octubre. Okay, something off here. Hoy es 20. This one here, let's switch the... Hoy es 26. Hoy es 26 de octubre. Hoy es 26 de octubre. That sounds a little bit... This one might need to be a little bit lower. This part here is going to the C. We need to bring it down to B. Hoy es 26 de octubre. Hoy es 26 de octubre. Hoy es 26. Hoy es 26 de octubre. Hoy es 26 de octubre. Todavía recuerdo cuando. Ooh, what's that? Why is it sounding so off? Todavía. Hoy es 26 de octubre. Todavía recuerdo. Todavía recuerdo. No, it has to be G. Something happened with the melody here. Todavía recuerdo cuando te tuve. Okay, let's delete this phrase here. I'm gonna re-record it. Todavía recuerdo cuando te tuve. Todavía. Okay, and let's do... Todavía... Oh, okay, that's why, because it's not a G, it has to be an F sharp. Okay, that's actually a really nice I don't know how it's called, accidental that he's introducing into the C major scale. Todavía recuerdo cuando te tuve. Yeah, I like it. Sounds nice. I might use that for future productions. Todavía recuerdo cuando te tuve. It's sounding off again. Todavía recuerdo cuando te tuve. Todavía recuerdo cuando te tuve. Sounds about the same.
Quizás solo guarde las memorias quizás solo guarde las memorias, quizás solo guarde las memorias, quizás solo guarde las memorias de nuestra única pero linda historia. Okay, we're done. And it took us only, I don't know, like an hour maybe to do this, maybe a little less, but okay, let's see. How is everything sounding? Let's go from the beginning, make sure that everything is good. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada, baby. Okay, there was something off here. Nuestra relación como una... That part there, I hated how he's singing it. Nuestra relación como una plaga. Was it like that? Nuestra relación como una plaga. Yes, it's like that. Damn it. Nuestra relación. Let me see, maybe the warping. No, warping is off. So yeah, it's the take. Sounds like crap. Aún peor de Messenger. Nuestra relación con... It's the pronunciation is off. It should be nuestra with the R there, but it's nuestra without the R. Sounds really funny, but you know, it is what it is. There's nothing I can do about that. Amo nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo There's something that is throwing me off here. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta mí. That plaga. Como una plaga. That plaga word, that's sounding off. Let's see if we can fix that. Como una plaga. Como una plaga. Como una plaga. Okay, has to be GGABA. Como una relación como una plaga. Okay, that pla has to go to B. So I need to separate here. Here we go. And I'm gonna move this one to B. Como una plaga. Como una plaga. Todo No, I moved the wrong word. Como una plaga. Como... Why does Melodyne keep doing this? Sends this syllable 1 octave lower. What the fuck? Como una plaga. Como una plaga. Como una plaga. Todo como una plaga. Como una plaga. Todo como una plaga. Como una plaga. Todo le importa. Como una plaga, como una plaga, como una plaga, todo le importaban hasta mis amigos. Como una plaga, como una plaga, todo le importa. I'm gonna leave it like that.
I'm not 100% sure it's right. It just sounds off. Como una plaga, como una plaga, como una plaga, todo. It's just that this one is not going low enough. Let me see if I lower it. Como una plaga, todo le Okay. como una plaga, todo le importaban hasta mis amigos de. Okay, that sounds a little better. Lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga, todo le importaban hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas, This one here. hasta mis amigos te tiraban. Amigos te tiraban. B-A. God damn it. Hasta mis amigos te tiraban. Te tiraban. Te tiraban. Te tiraban. Te tiraban. Te tiraban. Un par. Okay. Hasta mis amigos te tiraban. Un par. This one here. Let's see. Hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas. Hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba, baby. That sounded off. Let's see. Me incrustaban para mala suerte, ignoré la que importaba, baby. Me incrustaban para mala suerte, ignoré la que importaba, baby. Fucking hell, I hate Melodyne. Me incrustaban para mala suerte, ignoré la que importaba, baby. La que importaba. God damn it. La que importaba, baby. La que importaba, baby. La que importaba, baby, ya pasó. La que importaba, baby, ya pasó. La que importaba, baby, ya pasó. There's also the ones before it. Para mala suerte, ignoré la que importaba. La que suerte le ignoré, la que importaba. I think this one has to go back to G. La que importaba, baby, ya pasó. Ah, there we go. Mala suerte, ignoré la que importaba, baby, ya pasó. Nuestra temporada para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después. Bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Bien chilling en mi beat. Recordé cuando te chingaba. Chingaba. Has to go to A. Chingaba. Chingaba. Maybe a little too high. Chingaba. Bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Okay, we're good with that. Oh, the last part. Hoy es 26 de octubre. That beginning still sounds a little. Hoy es 26 de octubre. Hoy es 26 de octubre. Hoy es 26 de octubre. Todavía recuerdo cuando te tuve. Quizás solo guarde las memorias de nuestra única pero linda historia. I'm pretty happy with how it's sounding. The river sounds surprisingly good. I really like it. I hope he's happy with the reverb. If not, we will change it, but I think he's gonna be happy with it. Sounds pretty good. Let me see. ¿Cuántas canciones te he escrito? Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más. ¿Cuántas canciones te he escrito?
Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una... Okay, I like it. I like it a lot. So now that we finish doing the tuning of the vocals, let's work on the rest of the mixing. Now, I already had some stuff loaded here, but for this artist, I already have a template. This is kind of a cheat, not really, because it's not gonna be the same every time, but what I've been doing lately is that whenever I finish the mixing for a client, I will save a template with the mixing chain. So that way I know that what plugins to use and everything, and even the settings for the modes I have to just twitch it a little bit. So let's see, Carlos, current project, download. There we go. Oh no, but this is for the ad-libs. Main bus and Carlos. Okay, this should be the one. Okay, I just noticed that the vocals are all the way to 4.6, should be on 0 dBs before we start doing anything. Okay, I'm gonna close all of this. Okay, and I'm gonna turn everything off and just go one by one. Is this the right chain? I could swear that Carlos had like a million different things, but well, his vocals are already sounding pretty good, so we don't really need to do much more. Okay, this one is a gate. I usually throw a gate just to get rid of background noise and whatever was recorded by the microphone that doesn't have to be in the take. But since I already got rid of it, I'm gonna delete it just to avoid any issues. The Autotune effect, let's give it a little bit and see how it works. I don't think it's gonna need it anymore, especially because these artists like to keep things natural. But let's see if it helps. And let's do it on A minor. Versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. Okay. This is something that has been bothering me for forever, and I never know if it's just my imagination or if it's happening. But I feel like the Antares Autotune makes the vocals thinner. Like there's something that is lost anytime that I've used this. Before I didn't notice it because, well, I was using million different things, and I will usually throw the Autotune at the end of the mixing chain instead of the beginning, so I assumed that something else was wrong. But now that I use it at the very beginning, it's very obvious. But just to make sure I'm not crazy, I'm gonna load a spectrum analyzer. Let's do the span, and I'm gonna see the waveform of these vocals. Versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya deje ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener.
Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta mis amigos. Versos que yo nunca te he dicho, mi mente. Versos que yo nunca te he dicho. Versos que yo nunca te he dicho, mi mente. If there's a difference, I cannot see it on the spectrum, and now that I don't see it here, I'm starting to doubt my ears, so I'm gonna leave it on for now. Shouldn't be that big of a problem. Versos que yo nunca te he dicho, mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho, era la... Okay, next step is gonna be I'm gonna turn this off. And the next step is gonna be the EQ. Okay, so for the EQ, what I want to do right now is just capture some resonances on his voice. Let's see if these same resonances work. And also something I would recommend, if your EQ has like a dB emitter, try to change it to 3 or to 6, because if it's on 30 and you do this change here, like visually you will think, okay, it doesn't look like much, and then it's really easy to overdo it. But if you do it on a range of 6 dB, it completely changes. Now it looks like I'm doing too much, and whenever I'm cutting these resonances, I try to keep it subtle. I don't want it to take too much out, because I don't want my vocals to feel too thin later on in the mix. I don't want them to lose too much. This is just to control. It's not to shape the way the vocals sound. Versos que yo nunca te he dicho, mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero, no, mi mente diciendo que ya dejé ese. So for example here, this band is acting up. So I'm gonna turn it off and see. Well, let's listen in solo to see what's doing. Okay, that sounds annoying. Let's see if we can hear it without it. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Mi mente diciendo que ya dejé. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. I can barely hear it, but I'm using headphones too. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Okay, I'm gonna leave it just in case, but I'm gonna pull back the EQ here and just leave the band. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho para ser. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero, no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Llegué a tener. Llegué a tener. Llegué a tener. No, I'm losing something with the... I think I'm cutting too much on the low frequencies. Let's see. Llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Llegué a tener. Cosa de la vida llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Llegué a tener. Llegué a tener. There's something here. Llegué a tener. Llegué a tener. Llegué a llegué a tener. Llegué a tener. Llegué a tener. Llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta mis amigos. Nuestra relación como una plaga. Nuestra relación como una plaga. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta mis amigos.
Nuestra relación como una plaga, todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada, baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Okay, here definitely we're gonna have to do something. That's a little too much. You see the difference there? Listen, off, on. So yeah, that one I definitely want to control. Okay, let's switch it to dynamic. So the point of the dynamic EQ is that it's gonna act like a compressor, but just for this very small frequency. So whenever the frequency goes over the threshold, that's when we're gonna get the gain reduction. That way I avoid losing too much detail on the with EQing. And we're doing minus 187. Let's do minus 2 there, and we can just pull back the gain. Okay, I think it's helping it. Let's see. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta it's helping a little bit. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba. Baby, ya pasó nuestra temporada. Para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Okay, I think I'm good with the EQing. Let's go to the next one, that is the compressor. So for the compressor, what I'm trying to do here is to just control the... well, actually, you know what? I just got a new compressor here. Let me try the Acme Opticom. I was really liking the sound of this. Hoy es 26 de octubre, todavía recuerdo cuando te tuve. Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Okay, so this is how it's sounding without any of the effects we've been doing. Escribiendo versos que yo nunca te he dicho. Mi mente diciendo que ya dejé ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho. Era la más conocida de la escuela. No pienses en eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban hasta mis amigos. Okay, I like it. So now I'm gonna turn this compressor here. It's not so much to compress per se, but to change the color of the vocals, to give it more body. I want to give it that
analog feeling to the vocals. And yeah, definitely I think that it's adding a little more body to it. So now let's do the compressor. This one is for controlling. So what I really like about the FAB filter is that it's a clean compressor. It doesn't introduce any character, any color, nothing. It's clean. It's perfect to do like just controlling of the dynamics. And also this button here, I love it because I can hear exactly what I'm cutting out. It allows me to be really precise. Okay, so here I'm gonna do the same thing with the reading, use a smaller one, and I'm gonna try to make it so it reduces like 2 dBs of gain. I don't want to do it that much because 2 dBs it's a lot. And once you start reducing more than that, then yeah, it's gonna sound too little. So the threshold, I'm gonna set it. Sorry about that. The threshold, I'm gonna set it to the point where I can see that it's going, it's catching a lot of the loudest parts and not catching too much of the lower parts on the voice. Yeah, focus how the threshold is working here. So sometimes it goes up to this point, sometimes it goes up to this point. So what I want to do is bring it from here, the parts that go all the way over here, to what we have over here. That way we will have a more even vocal take without destroying the dynamics too much. The ratio is going to be how aggressive it's going to be. So the ratio, I'm going to set it until I see the -1 or 2 dBs. Release and slow, release and attack. Release a kind of slow release and attack kind of a slow attack, just to keep things natural. Let's see. Okay, now let's listen. And again, since I'm doing around a 2 dB reduction, I'm gonna increase the wet gain. Let's do 150. Escribiendo versos que yo nunca te he dicho, mi mente diciendo que ya dejes ese capricho. Para ser sincero no te olvido, mejor dicho, era la más conocida de la escuela. No piensen eso, ella no es una cualquiera. Cada que iba uno siempre lo ignoraba. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Okay, listen this part here. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. El sé que no recuerdas should be a little bit louder there. Perder. Sé que So maybe we are over compressing there. Let's turn everything on. perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Nope, it's the take. That's so annoying. We have to fix it now with... You know what? Let's finish with compressors, and we're gonna do the automations of the gains. There's some parts that we need to fix, definitely. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no Notice how much presence the vocals lose once I turn off the
the compressor. And just to make sure that we are doing a fair comparison, let's observe here the gain reader. And let's see how loud it is pre-compressor and post-compressor. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. So it's moving around the -12, -14 maybe. It picks up to -6. Now let's see here. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdo. So yeah, it's about the same loudness. But you see there's a huge difference between this. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya. In this. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba. Baby, ya pasó nuestra temporada. Para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi beat. De repente recordé. Okay, sounds good. It's definitely gonna need a little more reverb. It's starting to feel kind of dry now. Okay, let's do some saturation now. Let's see this one that was working really well for his voice on some other project. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Okay, saturation is not working on this one. I mean, I'm gonna still use saturation, but in a different way. And let's see, clean. Okay, so let's see, what do I need to saturate is the question. What am I missing in his vocals? Let's see with this pen. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi. Let's do it around the 5K, see what happens. There's a huge dip there on the 5K area, so let's see if we can do something about it. Okay, that's as close as it gets. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya ha hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosa de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre.
Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga, todo le importaba. Okay, I like it. Adds a little extra body. Let's see if we can do something here. Yo siempre texteándote de madrugada. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos. Esta relación como una plaga. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el. Okay, this one I kind of want to leave it like that because for this artist, his vocal is very nasal. So what I'm trying to do is balance out the other frequencies around the nasal part of his voice. If I knew a way to soften up those frequencies without having to use compression or something like that, that would be amazing. Let's try actually this. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas por mi parte. Oh, I'm saying works and it's so off. Actually, let me see with. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no. Yeah, no, actually it works better without it. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el cora. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba. Baby, ya pasó nuestra temporada. Para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi feed. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Yo siempre texteándote de madrugada. Ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no te. Okay.
it works pretty good. The last thing I'm gonna what I'm really liking about this mix is, compared to the other one, is that everything else on the instrumental feels like it has its own place. Like you can easily hear where every element is. And the other master, the problem is that because of all the reverb, it's kind of meshing everything together, and it's kind of hard to hear. What I'm liking from the other version, the older version though, is that it's lacking like some softness on the voice. This one here, the old one, sounds a little bit softer to the ears. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Yeah, might need some corrective EQ. Like after all of this, you always after doing heavy, let's say, coloring of the sound, you're gonna need to do some corrective EQ, because yeah, it's gonna create some resonances. Well, this one I'm gonna leave just in case. But yeah, it's gonna create some resonances that makes the vocals maybe stand out a little too much or something. Overall, I really like it how it sounds. Now, okay, what I'm gonna do is I'm gonna finish this for today, because one, I'm mixing with headphones, so my ears are destroyed at this point. And two, I never mix a whole project on one day. I always like to come the next day, have fresher ears, a fresher perspective, and just, keep working on it and make it sound as good as possible. And also, I like feedback from the clients, just to show them where the mix is going, just in case that they don't like something, and they like, what if he says, oh, I don't like the reverb, and I'm fine tuning everything according to the reverbs I have. Then I'm gonna have to redo the reverbs. I'm gonna have to redo the mix, and yeah, it's gonna become annoying. The one thing I want to do though is I'm gonna create a bus here for these two, and I'm gonna add a bus compressor, and I'm using the Townhouse bus compressor, and I love the sound of this thing. It sounds so good. Okay, so usually what I do is just throw it in and call it a day. Yo siempre texteándote de madrugada, ahora está bien grande y ya no se deja ver. A unos cuantos ya he hecho enloquecer. Gracias al destino te llegué a tener. Cosas de la vida te llegué a perder. Sé que no recuerdas ni mi nombre. Aún peor de Messenger, nuestro sobrenombre. Hasta casi no tatuamos nuestros nombres en el corazón. Suerte no lo hicimos porque no nos corresponde. Nuestra relación como una plaga. Todo le importaban, hasta mis amigos te tiraban. Un par de crucetas esperando temporada. Baby, yo siempre creyendo que tú siempre lo ignorabas. Por mi parte no les creo. Hasta me cansaba de todas esas mentiras que se me incrustaban. Para mala suerte ignoré la que importaba. Baby, ya pasó nuestra temporada. Para mala suerte te encontré en IG. Estaba todo bien chilling en mi feed. De repente recordé cuando te chingaba. Y de todas esas veces que lo hicimos después ya bien rico en la playa. Hoy es 26 de octubre, todavía recuerdo cuando te tuve. Quizás solo guarde las memorias de nuestra única pero linda historia. Ooh, that ending sounds so good, because it sounds like he's right there in your ear. Pero linda historia, pero linda historia, pero linda historia. Okay.
yeah, overall, I'm pretty happy with how it's sounding. I'm gonna export this, send it to the client, see what he says, and then continue tomorrow to finish this one. But yeah, I hope this was helpful. I'm gonna be doing an edited version of this video to upload it to YouTube, and I'm gonna leave the streaming on Twitch in case that you wanna check it out again. And yeah, well, I'll see you tomorrow or whenever I continue working this project.